Halleluiah. Topa'n minthanna ngah ta hen. Tu-in zong ciah le hang zong Pasian lungdam mahmah khin ding hi maw. I biakpiaknate Topa'n hong sang khin hi. Pasian min phatna pen cimtak lo ding hi hang. A phattak a biaktak Pasian pen a tawntungin phat ding hi hang. Tuni hun ka ngah manin nuam mahmah ing. Sia Cincin in lai khak ciangin ah kei zong lungdam takin na sang pah ing. Pasian kammal pulak ding ka hih manin ah lawp mahmah ing. Tuni-in ah Pasian kammal cih lian sangin ah tu laitak ka nuntakna hong pukha mahmah. Tuni zong siapa'n hua, Sasante in ah, nau minsiatna zong tampi tak gen khin hi, tha ngah mahmah ing. Ka gen nop thu khempeuh zong i vekin za le hang zong deihsak phial ing. Siapa thugen pen hoih mahmah in ah innkuan sung nuntak zia ding ahi zongin ah, tate makaih nading ahi zongin ah tampi hong gen in ah thupi mahmah hi. Tuni kei gen nop zong tua teng mah hong hi in ah, tu sung teng ka nuntakna Topa hopihna ci ding maw, ka lungsim sungah hong suak den in ah, a masa pen in ah Lai Siangtho hong sim masa photphot ning. Pasian kammal kong sim khit ciangin ah, a ban in ah hong suak bangbangin gen to ni. Matsiat danin at ning ka cih leh ka at dan dimel zong om lo in ah, Topa, a hun ciangin nangman hong hilh in, ci-in ah Topa mai-ah ka ki-ap hi. Ka at nop hangin zong ka at dan ding zong thei tuan lo in ah, ahi zongin ah a suak bang pen hong gen ning. A ngaih hong siamsak un la, Kha Siangtho in note sungah telnate hong pia ngiat ta hen. Pasian kammal simna hong nei masa ning. Paunak a lian 16, a neu 3 le 20na hong sim nuam ing. Paunak a lian 16, a neu 3. Na geelnate khempeuh Topa ap in, tua hileh na geelna bangin tangtung ding hi. A neu 20na. Thuhilhna a mang mite ama vang ding a, Topa a muang mite a lungdam ding hi. I simkhiat Topa kammal i tan ciat a dingin Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Tuni-in ah, Samuel masa a lian 1, 2, 3, tua sung teng tawh kikumkhawm nuam hi hang. Ahi a Lai Siangthote a kisap le a kisapna mun zui in hong sim ning in ah, hih sung tengah bang kimukhia hiam cih leh, a masa pen in ah Hannah thu, a nihna Eli, a thumna Samuel thu teng hi ding hi. A masa pen ah Hannah, Hannah i cih pen, amah pen tacing, Lai Siangtho in a gen mate, ta nei thei lo ci-in ah a masa lamah kigen hi. Ta nei thei lo tak ciangin ah Elkanah, a lawmpa Elkanah, a zi, aman zi nih nei in ah, a zi khat pen i theihsa hi mate, Peninnah hi in ah, Hannah in pen ta neih theih lo ciangin ah, a zi a khat pen in ah ta neih neih tak ciangin ah pen Hannah pen biakna a pia a pai tak ciangin ah pen aman pen guallel den hi. Ahi zongin ah hih mun sanah bang thupi sa ka hiam cih leh, a zi Peninnah in pen a simmawh zenzen hang a, Hannah in pen a pasal tungah khia cih om lo in ah, a hang a maipuak zia pen a pasal in na thei maw. A pasal in thei in ah, a pasal in it mahmah, it mahmah in ah, tapa sawm sangin hong it zaw ing. Bang hangin na maipuak, na maimialsak na hiam? Hannah aw, kong it mahmah hi, ci-in ah a pasal in a cih hangin ah, a zi a khat pen i a kona le a kobawlna le a simmawhnate aman thuak zo lo in ah, biakpiakna Silo ah biakpiakna pia ding a pai tak ciangin ah Hannah bang hong ci hiam cih leh, aman kuamah kiangah zong gen se lo. Tuni-in ah hih Hannah i lungsim pen thupi sa mahmah ing. Hamsatna a tuak ciangin ah a pasal tung nangawn ah zong ko se lo in ah, kua tung na ko hiam cih leh Pasian kiangah na ko hi. Tua tengah siampi Eli i tapa tegel i biakpiakna bawlna munah na pai in ah, amah zong biakinn sung tawngah thu zong nakpi taka ngen zong ci lo hi. A lungsim tawng pana a ngetkhiatna pen a khitui malkhite in hong lak in ah, a aw pusuak khia lo napi in ah a lungsim tawnga thungetna pen Pasian in na za hi. Eli, siampi Eli nangawn in zong numei zukham aw na ci kha hi maw. Ahi zongin ah amah pen Pasian tawh na kiho lua ahih ciangin Pasian in ama i kihona awte pen na za hi. Tuni-in ah Hannah nuntakna mah bangin ah i nuntaknate ah hamsatna lungkhamna i tuah laitakin ah kuamah kiangah zong gen se dah ni. I innkuan sung thute zong kuamah kiangah pulak se dah ni. I lunggulh taktak a ahih leh innsung tawngah pai in ah Pasian ko ni. Pasian in hong pia thei lua hi. Tuni-in ka nuntakna tawm teting khan leng, tuni-in ah nu le pa zong tampi om kha mah hi hang, a kikhawm nai lo zong om hi hang. Tuni siapa thugenna sungah pen tampi zong pak hi ni maw. I tate pen biakinn a pai ciangin ah nu le pan zui tangtang ni. A sawt lo in ah biakinn dim in ah khangno hun pen, khangno hun ci-in ah nu le pan pen kimaisak kha pahpah hi maw. Khangnote pen a hun a makaih ding bek hi in ah Pasian min a phat ding pen i pawlpi bup a i phat ding ei tavuan hi maw. Pasian mai-ah lungdam i koh ding, biakpiakna i piak ding. Ngaihsun taktak le hang i gilpi a dinga na i sep pen Monday to Friday pen na sem tangtang in ah inn sung thu tawh kibuai mahmah hi. Tua hi cianga Pasian biakpiak hun zong inn ah Lai Siangtho sim ni i ci zong kisim man lo in ah la khawng i ngaih mana le bek kingai man hi maw. Tua hi ciang Pasian i biakna pen tawm lo lai hi maw. Tuni in ah online pan hong kikhawmten zong Pasian min tawh mete na za hen la, biakpiakna i cih pen khangno hun i cih pongmawk hang in ah a makai pet ding pen khangnoten hong seh dinga hong makaih ding bek hi in ah, nupi papi i pawlpi bup in ah Sunday Nipi ni i kikhop mah bangin ah mete biakinn dimtakin Pasian phat ziahziah leng mete Pasian bangzah ta lungdam ding hiam. Tuni in ah i nuntaknate ah Hannah in pen a lungkhamnate pen aman mi kiangah zong na tun se lo in ah Pasian kiangah na tun hi. Tuni in ah tetti tawm hong khan nuam ing. Hih dan in ah lungdam kohna, tetti khan ah Pasian mai-ah lungdam kohna zong hih dan ah in thunget in ah thungen khawng a om ciang gen ngei bek ing. Tu in ah ka papi pen amah piangthak in ah Pasian it mahmah ta hi. Tua ahih manin ah tun suak taktakin ken a gen khe ngam hi pan ing maw. Tua hi ciangin ah Malaysia om lai khawng hi leh kihamsa mahmah, i kahsim hun zong tam mahmah. Ka papi bang pen aman thungetsak ding zong a deih ngiat lo e, zukham bang ciang maw. Ahi zonga ngak mahmah pen Pasian in thupha hong pia in ah Malaysia zong pen Monday to Friday bek na sem in ah Saturday le Sunday a off den e. Biakpiakna zong hong pai zel mah, biakpiakna zong pia zel mah. Ahi hangin ah lungsim pa mel lo mate i pumpi bek tawh a pia hi in ah. Ahi zongin ah Topa in ah Hannah mah banga pen innsung tawngah thu ka ngetna zankim zankhanga hong ciah ciangin ah, aman zong phawk nawn lo ding, i taten zong phawk nawn lo ding. Ahi zongin ah a lu panin ah a khe dongin ah thupha pia ngiat. Ni khat ni ciang Topa in hong khelsak veve ding hi cih upna tak tawh mi kiangah zong Sani ni thungen ka pai hang zong ken ka papi zukham tua ci ken gen ngam ngei lo. Bang hang cih leh en i kam pan i tate ahi zong, i pasalte ahi zong i genkhiat a le pen ei le ei a kigensia mah tawh kibang e maw. Tua hi ciangin ah inn sungah hamsatna, lungkhamna khawng i neih leh mi tung gen lo zaw in ah Pasian kiangah gen ding hi hang. I muan mahmah a om a le zong i muan mahmah i lawmte sam in ah thu hong ngetpih in lawm aw, ka lungkhamna tua om hi. Hong ngetpih in Pasian mai-ah kei bekin pua zo lo ka hih manin ah thu hong ngetpih in ah ci-in ah i muan mahmah i lawmte om le bek sam ding hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah Hannah mah bangin ah aman zong a pasal tungah zong tua na zi a khat pen in kei tuang ci ve, tuang ci ve zong ci se lo hi. Tuni in ah tha ka ngah mahmahna pen Hannah in ah biakinn sungah a lawmte mun zong pai in kigen lo lai. Siampi Eli pen biakinn kongkhak gei a tu ahih ciang aman na za kha cih bek hi lai, na mu kha cih bek hi lai in ah aman a lungkhamnate pen kuama kiangah na puak vet lo in ah pai ciuteu in ah biakinn sung ah thu ngen in ah a lungsim tawng tawh a kam tawh zong gingkhia lo in ah a lungsim tawng tawh a thungetna pen Pasian in na za hi. Tua ahih manin ah i nuntaknate ah i lungkhamna, hamsatna i tuah ciang kuama kiang gen kei ni, Pasian kiangah puak ni. A nihna bang Hannah thu tawh kisai hong gen beh nuam lai ing. Ka nuntakna pen kei zong ka neu a 14 khawng ka phak a pen piangthak in ah Topa itnate mukha in ah Pasian sungah nuamsa in ah kikhop pen lawm mahmah, biakinn pai nuam mahmah. I nu i pa, ka nu pen a ngap lo ciang aman i hong paipih lo, ka nun bel zingsang thu kingen zo lo ahih ciang nitak a pen ko biakinn ah nai 6 a sat nak a le biakinn kuama sawl lo a ka nun pen paktui hong buakpih den in ah biakinn paktui buak in ah i thungen a pai den e. Ka nun nitak hong kikhoppih zo lo zel in ahi zong laupipi a kikhawm pai, ei lam pen mei zong kingah kim lo e maw. Kingah kim lo in ah biakinn kikhawm pai in ah Pasian min phatna pen nuamsa mahmah, biakinn tung, biakinn i ciah ding ciang bang pen kilau mahmah hi ve. Ko bang tua ka inn tun ma deuh khat uh pen ka vengte inn singkung lianpi khat le gopi khat om e, tua phung ka tun bang ciang lau mahmah e. Ahi hanga kikhop ding pen lawp mahmah in ah tunin tua inn pen bang hong phawksak hiam cih leh tuni nu le paten zong i naupangte pen biakinn pai ding lawp mahmah, a ut mahmah laitak ahih ciang tunin ah i vekin ah biakinn pai cimtak kei ni, i tate makaih ni, a neu a kipanin ah i deihna bangin ah hilh ni. Nipi ni-in zong siapan tampi tak hong gen khin mete. Ahi zong bang hong gen nuam lai ka hiam cih leh Tuni inah i tate pen khahsuah kei ni, ei i khut nuai-ah ci ni, makaih ni inla biakinn tun den sawm ni. I lungsim tawnga a omte khempeuh Topa kiangah ap ni, thu ngen den ni, Pasian mai-ah pulak den ni. A nihna, Samuel thu, Eli thu hong gen nuam ing. Hih Eli thu pen na hoih het lo hi maw, a tawpna lamah Pasian inah kamsang dingin amah zat hang inah a tawpna lamah Topa hopihna aw zong na za nawn lo inah, Pasian i awte na za nawn lo hi. Tuni inah Pasian i awte a zak nawn loh tak ciang, Pasian hopihna awte a zak nawn loh ciang bang hong piang hiam cih leh, a inn sungah pen siatna namkimin hong tun ta maw. Siatna namkimin hong tun tak cianga bang hong ci hiam cih leh, Samuel pen Hannah inah Samuel hong nei inah, Samuel a neih khit tak cianga pen, a nawi tawh, naunawi a ngolh khit tak cianga pen Samuel pen biakinn ah Pasian a dinga pen Eli kiangah Hannah in hong pia hi. Hong piak tak cianga pen hih mun sanah bang thupi sa lai ka hiam cih leh, hih Eli thu ka gen ma inah Samuel pen naupang, tuna en naupang no i cih pen kum 10 pan a nuaisiah bang hi leh pen naupang kici pian mate, kum 10 pan a tungsiah pen tawmkhat tangval lamah kihel nuam pian ta maw. Tua hi inah naupang no a pen Topa hopihna, Lai Siangtho in naupang no a pen Samuel pen Pasian in sapna awte na za thei ta hi. Tua hi ciang naupang hih tengah om naupang Sunday school naupangte, primary, junior nuaisiah bang hi leh pen naupang no Pasian hopihna aw a za thei nai lo ding kisa kha ding hi uh teh. Ahi zong inah Pasian sam ni, Topa hopihna aw pen Samuel naupang in zong na za thei hi. Tua hi ciang Pasian hopihna aw pen i zak theih ding kisam hi. Ka thugen pen hong hih bialbual vakin a ngaihdan na siam unla, Samuel tungah Pasian in bang thu na gen hiam cih leh, siampi Eli innkuan sung thu kisiat ding vai na gen hi. Samuel masa a lian 3 a neu 19 pan 21 hong sim ning. Samuel masa a lian 3. Sorry. Samuel masa a lian 3, ka Lai Siangtho etna khial ing ei. Samuel masa a lian 3, a neu 10 le, hi kei, a neu 13 pan 14 hi zaw ei, sorry. A tapate in Pasian min daisak a, amah in a tate kham lo ahih manin, ama theih a mawhna hangin ama innkuan gimna a pia tawntung ding ka hihna ama kiangah ka gen hi. Tua ahih ciangin Eli innkuante mawhna pen biakna ahi a, piakna in ahi zongin a maisak zawh ngei loh nading thu Eli innkuante tungah ka kiciam hi, a ci hi, ci maw, Pasian in na ci giap hi. Tua hi ciang a tunglamte sim le hang bang na ci hiam cih leh, siampi Eli in a tate hilh lo na ci hi. Biakpiakna pai ciang a tate thu na hilh lo inah, biakpiakna Pasian tawh kizopna koici piak ding, Pasian i biak ciang koici biak ding, a biaktak Pasian, a lian mahmah Pasian koici biak ding cih siampi Eli, Pasian tawh a kiho den siampi Eli, ama tungtawn pana Israel mite inah koici kalsuan ding, koici pai ding cih siampi Eli inah a tate thu na hilh lo mawk hi. A tawpna ah tua i Lai Siangtho sim pen Pasian kiang pana hong pai kammal hi maw, khauh pai mahmah hi. Tua hi ciang nu le panten i tate biakpiakna i pai ciang kikhawm vo cih ziau tawh kingah lo maw. Pasian i biak dih ciang bang kisam, i lungsim khempeuh tawh. Hih i biakinn pen building bek ahi ve. Pasian biakinn taktak hi i nuntakna ahi ve, hih i pumpi maw. Tua i paupau, tua ka paupauna pen Pasian in nuntakna hu hong kop lai mana a pau thei lai bek. Tua hi cianga hih teng pen thu um mite kikaihkhop nadinga building bek ahi ve. Hih i nuntakna, hih i pumpi mahmah, i lu pana i khe dong, tua pen Pasian i biakinnpi ahi ve. Tua i paupau pen Pasian in hong kop hu, ama i kam tawh hong mut ngiat hu hi inah, hih sung pen building bek hi. Tua hi ciang i tate biakinn sunga pai ciang Pasian thu ngai maw, ngai lo, kikhawm vo cih ziau tawh nusiat ziau dih hi lo. Amau biakinn sungah Pasian phat takpi maw, koici om cih nangawna zong i sittel ding kisam. Tua hi ciang Pasian pen koici biak ding, a phat tak mahmah. En i phat kei zongah a lian den Pasian. Tua pen a phattak mahmah Pasian. Khat veivei ciang ei mihingten pen sum le pai sawma khat piakna khawng tawh i piak cianga pen i lungsim ah pen hauhnopna lungsim khawng tawh kipia kha thei. Ahi zongin ah ei i piak loh zenzen hang amah sum a nei lua Pasian maw. Tua ahih cianga hihte pen ama a ahih cianga ei i piak ding, Pasian i biakna ding i piak ding e tavuan. Ahi zonga pen en i piak loh hang aman a nei lua maw. Tua ahih cianga Pasian pen a phattak a lian mahmah Pasian ahih lam pen phawk gige ding. Tuni-in ah nungak tangval naupang a neu pen pan a lian pen dong hih biakinn i paina pen i lawmte tawh kimu ding, paupau ziau ding beka kipai hi lo. Tuni-in leitung vantung mun khempeuh a mu, na khempeuh a thei a lian mahmah Pasian bia dinga pai hi ciang i lungsim, i pumpi, i ngaihsutna, i kha khempeuh tawh Pasian i biak ding kisam maw. Tua hi ciang Pasian pen lian mahmah hi. Koikoi na om uh zong na paina khempeuh ah hong mu Pasian. Tua hi ciang Pasian i biak ciang pen lungsim, pumpi, kha, i nuntakna khempeuh tawh i biak ding kisam. Tuni-in ah hih Eli thu i sim ciang pen hoih vet lo hi maw. Tua hi ciang Eli in a tate thu hilh lo na ci mawk hi. Tua hi ciang i tate pen naupang deuhdeuh, siapan bel kum 5 nuaisiah kihilh thei kei cin, ahi zong ken sangkah ma pen nu le pan pen bang deih ka hiam cih leh mi khut sung pana khankhiat ding pen maw, naupangte pen phalhuai vet lo hi. Mi khut sung cih ciang nu hi thei leh nute i khut mah pan khangkhia leh maw, hoih pen hi. Bang hang hiam cih leh sum le pai deih mah hang. Ni khat ni ciang i mailama i nuntak nading pen sum le pai na hi masa het lo in ah i tate na hi mawk hi. I tate hoih lo khat in om leh i lungkham mahmah ding hi. Tua hi ciang tate pen kum 5 a phak sanga kah masiah peuhmah pen kuama khut sungah koih lo zaw in ah, i sinna zong kibang kei inteh maw, ahi hang kei ka lungsimah hong suak thu le ka lungsimah ka lunggulh mahmah thu in, bang hang hiam cih leh i tate pen ei i itna mah tawh an pia in ah, itna khut mah tawh kem in ah, zan in ah, luppih in ah, thu hilhhilh, thu hilhhilh ding. Tun Samuel bang, Samuel ci kha, Moses bang pen en pak le hang pen Israel mite makaih ding Moses pen a nun na kem kha e, ua a tangthu teng zong i theihsa hi. A nun na kem kha ahih ciang a nun a an piak pek a, aman na hih leh nang pen Israel mite makaih ding, Israel mite a gumkhia ding, nang pen Israel mite Pasian tawh kiho ngiat ding, Pasian tawh kalsuan ding ci thu na hilhhilh, thu na muamuam ahih ciang tua khawng a pen amah naupang ngek lai ahi ve. Ahi zonga a let khit ciang amah tawh kithuah kha nawn lo, sangkah mipilpi suak. Ahi zonga tua a ngek laitaka Pasian, a nu in ah Pasian tawh kizop nading thu a hilhhilh, a hilhhilhna teng aman ah a let cianga a nuntakna na theikhia e maw. Tua hi cianga Pasian mite makai, Israel mite makaipi hong suak e. Tua hi cianga i tate pen hih a hih theih laiteng sang a kah masiah peuhmah pen ei khut sung mah pan khangkhiasak in ah, sunin zanin ah, tu lam ciang bel iPad khawng, TV khawng tawh nusia ziauziau kha hang maw. Sikan neisak in ah, selcip huaite selcip in ah, i tate pen tuate pen tu hun ahih cianga i etsak loh phamawh vak in ah ensak ding in ah, ahi zongin ah thu gen den ding amau bel mangngilh pah e. Biakinn sung i pai ciang zong i kikhop ma pen thu hilh, Pasian bia dinga pai ciang daitakin om ni. A mai-ah thu hong kigente ciamteh ni, nuntakpih sawm ni, Pasian min phat ni maw ci inn pan vaikhak ding. Ahi zong amau biakinn a tun ciang mangngilh pah kha thei ding hi. Biakinn sung i tun ciang zong gen ding, gen den ding, amau mangngilh den, mangngilh den. Kum 5 nuaisiah bang pen hamsa mahmah ding hi. Kei zong ta li nei khin ka hih ciang tampi na thei kha ing maw. Ahi zongin ah thu hilh den ding, thu hilh den ding. Biakinn sungah koici om ding, biakinn sungah mite lakah i pai ciang koici om ding, uliante koici hopih ding cih pen a neu a kipan a i hilhhilh, i hilhhilh ding kisam. Amau bel mangngilh pahpah, ahi zong i hilh den ding kisam hi. Tuni-in ah hih Eli thu tungtawnin ah a tate thu hilh lo Lai Siangtho in na ci mawk ahih ciang Pasian biakpiakna, biakpiakna, Pasian i phat theihna ding, i biakpiakna dingin zong tuni-in ah i tate pen hilh den ni, tua ci, tua ci ni, Pasian kammal ngai ni, tua ci ni ci-in ah i thu hilh ding pen kisam hi. Tuni-in ah Samuel thu dena zong tawm hong gen khin ing, naupang no ahi hangin ah Pasian aw na za hi maw. Pasian aw na za in ah, Pasian hopihna na za in ah, Bang na ci hiam cih leh Lai Siangtho in Samuel masa lian 3, a neu 19. Samuel khanga Topa in amah ompih in Samuel thugente khat zong lei-ah kiasak lo hi. Tua ciangin Dan le Beersheba kikala om Israelte khempeuh in Topa kamsangin semmual a kipsakna thei uh hi. Tua ciangin Silo ah Topa kilang kik zelzel a, Silo ah Topa mahmah semmual tungah kilangin thu gen a, Samuel in nu le pa khat teitei in sang i dawn pen amau pen na nuam mahmah uh hi. I dawn man loh ding khawng ciang nu bang hang dawn lo hong ci thei den hi. Tua hi ciang sang a tuak ma limlim un ah zingsang lam khat in kha, nitak lam khat in dawn. Ahi thei le pen nute diakdiak bang pen nitak lam tate tawh lumkhawm zaw in mate, tate tawh i kikum nop teng kikum zaw in ah, nute in hoih takin ah i tate pen i lup ma in ah thu ngetpih ahi zongin ah, thupha pia ahi zongin ah, ihmut nuam in maw ci ahi zongin ah, hopih tangtang den le hang. Tua pen bangci dia ka lungsim ah hong suak leh Topa in ah hih Samuel masa khat nih thum tungtawn in ah ka nuntakna a thak a hong phawksakna thu hong gen hing. Tua khit ciang zong nungak tangvalte zong Pasian hopihna aw, i neu a kipan Samuel naupangno in zong Pasian aw na za thei ta hi maw. Pasian i sapna aw na za thei hi. Tua hi ciangin ah Pasian pen a hoih Pasian, a vanglian, a lian mahmah Pasian, a phattak Pasian hi. Biakinn i pai ciang koikoi ah i om zongin ah a phattak Pasian pen a tawntung a eite hong mu den, hong cing hong kem den Pasian hi. Tua hi ciang a nungta Pasian, a vanglian Pasian, hamsatna lungkhamna sang pan ahi zongin ah hamsatna na neih ni in ah na nu na pa kiangah na gen ngam loh a om phial le zong Pasian kiangah gen in, Pasian in a phi hong pia lo ding hi. Pasian kiangah khukdin in thu ngen in, Topa, bang cih ding ka hiam, ka kalsuan zia ding thei keng, ka ngaihsut dan ding thei keng, nangman hong hilh in ci-in ah thu ngen leu cin, Pasian in na lungsim tawng pan maw, ahih kei leh Pasian kammal tawh maw, ahih kei leh Pasian late tawh maw, ahih kei leh zan a na ihmut sungin ah Topa in hong hilh teitei ding hi. Tua hi ciang Pasian pen sam ni, sam ngiat ni, Pasian sam le hang Pasian in hong za lua hi, hong dawng lua hi. Tuni-in ah i nuntaknate sungah Pasian pen a masa pen in ah koih ni, sum le paite a masa pen hi kei. Sum le paite in i nuntakna hong gum zo lo hi maw. Sum le paite in bangmah sem zo kei. Ahi hang i nuntak nadingin ah i zon kul hi. Tua hi ciang a masa pen in ah Pasian koih in ah i tate sangin ah sum le pai deih luatna omsak kei ni. I tate tawh kimu man lo liang, kikhawl man lo liangin ah na sem kei ni. Sum le pai tampi i nusiat sangin ah Pasian kammal a sungah tuh ngiat in ah Pasian a it theih nading, Pasian sungah a nuntak theih nadingin ah Pasian kammal tuh ngiat in ah tuni-in ah i nuntakna ah ka tate ka muang takpi diam? Tu laitakin ah khualzin sanvat ahi zongin ah sih sanvatna khat nei leng ka tate ka muang takpi hiam ci-in ah khatvei ngaihsun pha leng ut ing. Tua hi ciang i tate i muang takpi hiam? Leitung nuntak nading hi taleh, kha nuntak nading hi taleh i tate i muang takpi hiam? Sum le paite in i tate nuntakna lampi man na hilh zo tuan lo ding hi. Pasian kammal bekin ah lampi man na hilh zo ding hi. Tua hi ciang Pasian kammal tampipi i tate sungah guan sawm ni. A tawpna ah ei i sep theih mate, i hih theih Pasian hoihna ei tungah hong kilatnate kal khatin khatvei bek i innkuan sungah i tate mai-ah pulak ding Pasian hoihna pen tuni-in ah no bang mu na hi uh hiam? Pasian kammal na gen nop uh a om hiam? Ahih kei leh tu sung tengin Pasian hong kepna na muh khak uh a om hiam ci-in ah a tawm pen kal khat khatvei bek innkuan sungah kimuhkhopna nei in ah Pasian hoihna kikum khawm in ah, thu ngen khawm in ah, i khut mahmah tawh a lu tungah nga ngiat a i tate pen thupha pia den ding hi hang. A neu a kipan in ah lampi man tawnsak leng a teek dongin ah lampial nawn lo ding na ci hi. Tua hi ciangin ah thadah kei ni, Pasian biakpiakna zong paipih tangtang ni. I tate kikhawm e ci ziau kei ni. Kikhawm i cih hang amau biakinn sungah koi cih na om cih en inn panin mu thei lo hi hang. Tua hi ciang a paina khempeuh ah i zuih zawh lai in ah, zui in ah, tua ci ding, tua ci gamtat ding ci-in ah i hilh thei lai in ah i tate hoihtakin ah pantah in ah Pasian kammal mah bekin ah i tate hong phungvuh zo ding hi. Tuni-in ah sum le paite, nei le lamte in ah i tate nuntakna hong kilamdangsak zo lo ding hi. Pasian kammal bekin ah i tate nuntakna hong kikhelsak ding ahih manin ah i tate tungah Pasian hoihna zong pulak den ding hi hang, Pasian letna zong gen den ding hi hang. Tawpna, Paunak a lian 16, a neu 32. Tua i gen khempeuh a tawpna hih tawh hong khup nuam ing. Hih kong sim ma in ah, dena kong gen mah bangin ah hamsatna, naupang a neu pen pan a lian pen dongin ah hamsatna lungkhamna i tuah ciangin ah a nungta le hong mu den, hong nusia ngei lo, i heksuk i hektohna, i hihna, i lungsim tawng, i ngaihsutna khempeuh hong mu tel, hong mu den Pasian kiang bekah i lungkhamna mate, i ngaihsutnate pulak ni cih tuni-in ah tua zong hong gen beh nuam lai ing. Paunak a lian 16, a neu 32. Thahatna sangin lungduaina hoihzaw a, khuapi khat ukzawhna sangin eimah ki-ukzawhna hoihzaw hi ci maw. Tua hi ciang mimal kim tuni-in ah khat kong gen nop lai, ka neu lai a ka nu hong tangthu gen khat pen, mun nih mun thum ah zong za khin ing. Naupang khat pen tapa khat bek a nei ahih ciangin it lua in ah thu zong hilh ngam lo, a lawmte na sutsak ziau. Tua pen a sutsak tangah na lawmte na hi pia kik in cih hilh lo in ah a sutsak tangah liausak, liausak, liausak den, lianlian a lawm, a tapa in zong a hi ding mah sa e. Laksak ziauziau, laksak ziau, a tawpna gutapi hong suak e. Hong guta in ah na lianpi hong gu. Hong guk tak ciangah thong hong kia. Hong kiat tak ciangah tidan kipia hi ta. A van guk lian lua ciah tidan a kipiak tak ciangah a tapa in ah, tua ulian palik galkapten na sih ma in ah bang gen nuam na hiam ci. A cih tak ciah ka nu hong sap un ci. A nu sap. A nu sam in ah, nu hong ne in kong gen nop om ci. A nu bil deihtak petsak hi ci. Petkhiatsak in ah, bang hangin ka bil pet na hiam ci. Bang hangin ah ka neu a lai in ah thu hong hilh lo na hiam. Ka neu lai mi na ka laksak ciang ahi ding mah ken sa ken laksak ziauziau, laksak ziauziau, tun ka kikhel thei nawn lo ciangin ah kei a si ding hi ta hing. Tua ciah bang hangin ah thu hong hilh lo na hiam ci-in ah gen hi ci. Tua ka nu hong thugen pen tuni dongin mangngilh lo hi. Tua ciah i tate thu hilh ding pen iksik kei ni. I kamte panin ah i tate itna khahkhia in ah thu hilh den ni. A hoih lo i mit tawh i muh amah leh mi ngawh kei ni. Mi khut sung pana i tate a khangkhia hi lo hi. Sang a kau zongin ah inn ah i ompih hun tamzaw hi. Tua hi ciangin ah i tate a hoih lona a om khak a leh zong mi ngawh kei ni. Eima i thuhilh ding le i makaih ding le i kalsuanpih ding a kisam pen hi. Tuni-in ah hih Lai Siangtho a tawpna i simna mah bangin ah khuapi khat i ukzawh sangin ah eimah pumpi ciat mate, inn papite, inn nupite hi leh ei innkuan ciat i ukzawh ding kisam pen hi. Tua hi ciangin ah hamsatna lungkhamna i tuah ciang naupangte zong uliante ahi zongin ah a nungta Pasian, a lian mahmah Pasian a bia hi hang. Pasian kiangah gen ni, Topa'n a phi hong pia lua hi maw. Thu ngen le hang, Pasian hopih le Pasian in hong dawng nuam lua in ah ahi zong en i sap zawh loh man hi. Tua hi ciang Pasian sam ni, lungkhamna i neih leh maw. Khangnote zong lungkhamna nei thei lua, naupangten zong nei thei lua, ulianten zong nei thei lua. Mi nuamsa mahmah khat teitei in sang i dawn pen amau pen na nuam mahmah uh hi. I dawn man loh ding khawng ciang nu bang hang dawn lo hong ci thei den hi. Tua hi ciang sang a tuak ma limlim un ah zingsang lam khat in kha, nitak lam khat in dawn. Ahi thei leh pen nute diakdiak bang pen, nitak lam tate tawh lumkhawm zaw in mate, tate tawh i kikum nop teng kikum zaw in ah nuten hoihtakin ah i tate pen, i lup ma in ah thu ngetpih ahi zongin ah, thupha pia ahi zongin ah, ihmut nuam in maw ci ahi zongin ah hopih tangtang den le hang. Tua pen, bangci dia ka lungsim ah hong suak leh Topa in ah hih Samuel masa khat nih thum tungtawn in ah ka nuntakna a thak a hong phawksakna thu hong gen hing. Tua khit ciang zong nungak tangvalte zong Pasian hopihna aw, i neu a kipan Samuel naupang no in zong Pasian aw na za thei ta hi maw. Pasian i sapna aw na za thei hi. Tua hi ciangin ah Pasian pen a hoih Pasian, a vanglian, a lian mahmah Pasian, a phattak Pasian hi. Biakinn i pai ciang koikoi ah i om zongin ah a phattak Pasian pen a tawntung a eite hong mu den, hong cing hong kem den Pasian hi. Tua hi ciang a nungta Pasian, a vanglian Pasian, hamsatna lungkhamna sang pan ahi zongin ah hamsatna na neih ni in ah na nu na pa kiangah na gen ngam loh a om phial le zong Pasian kiangah gen in, Pasian in a phi hong pia lo ding hi. Pasian kiangah khukdin in thu ngen in, Topa, bang cih ding ka hiam, ka kalsuan zia ding thei keng, ka ngaihsut dan ding thei keng, nangman hong hilh in ci-in ah thu ngen leu cin Pasian in na lungsim tawng pan maw, ahih kei leh Pasian kammal tawh maw, ahih kei leh Pasian late tawh maw, ahih kei leh zan a na ihmut sungin ah Topa in hong hilh teitei ding hi. Tua hi ciang Pasian pen sam ni, sam ngiat ni, Pasian sam le hang Pasian in hong za lua hi, hong dawng lua hi. Tuni-in ah i nuntaknate sungah Pasian pen a masa pen in ah koih ni. Sum le paite a masa pen hi kei. Sum le paite in i nuntakna hong gum zo lo hi maw. Sum le paite in bangmah sem zo kei. Ahi hang i nuntak nading in ah i zon kul hi. Tua hi ciah a masa pen in ah Pasian koih in ah i tate sangin ah sum le pai deih luatna omsak kei ni. I tate tawh kimu man lo liang, kikhawl man lo liang in ah na sem kei ni. Sum le pai tampi i nusiat sangin ah Pasian kammal a sungah tuh ngiat in ah Pasian a it theih nading, Pasian sungah a nuntak theih nading in ah Pasian kammal tuh ngiat in ah tuni in ah i nuntakna ah ka tate ka muang takpi diam? Tu laitakin ah khualzin sanvat ahi zongin ah sih sanvatna khat nei leng ka tate ka muang takpi hiam ci-in ah khatvei ngaihsun pha leng ut ing. Tua hi ciah i tate i muang takpi hiam? Leitung nuntak nading hi taleh, kha nuntak nading hi taleh i tate i muang takpi hiam? Sum le paite in i tate nuntakna lampi man na hilh zo tuan lo ding hi. Pasian kammal bek in ah lampi man na hilh zo ding hi. Tua hi ciang Pasian kammal tampipi i tate sungah guan sawm ni. A tawpna ah ei sep theih mate, i hih theih Pasian hoihna, ei tungah hong kilatnate kal khatin khatvei bek i innkuan sungah i tate mai-ah pulak ding Pasian hoihna pen tuni in ah no bang mu na hi uh hiam? Pasian kammal na gen nop uh a om hiam? Ahih kei leh tu sung tengin Pasian hong kepna na muh khak uh a om hiam ci-in ah a tawm pen kal khat khatvei bek innkuan sungah kimuhkhopna nei in ah Pasian hoihna kikum khawm in ah, thu ngen khawm in ah, i khut mahmah tawh a lu tungah nga ngiat a i tate pen thupha pia den ding hi hang. A neu a kipan in ah lampi man tawnsak leng.